Mına, balam, bu rahmetli Zöre qartanamıznıñ yipişli quşağı. Zöre qartana 1906 senesi Ayırgül köyünde Seydamet Eyupovnıñ qorantasında doğa. Onıñ balalığı ve yaşlığı bu köyde keçe. Onıñ yaşlığı pek qıyın olğan ve Zöre qartanamız on yaşında olğanda anasız qala. Biraz vaqıttan keçken soñ, babası evlene, amma ögiy anası qartanamıznı çoq qıynay. Bunı körip bitası öz evine alıp baqa. On dört yaşında Zöre qartanamız evlene. Bu quşaqnı qartbabamız oña ediye ete. Olar pek muabbet yaşağan. Lâkin lâkin on sekizinci mayıs 1944 senesi halqımıznıñ başına kelgen büyük facia Zöre qartanamız da ailesine kele, olar Özbekistannıñ Andijan vilâyetine kelip tüşe. Diger qırımtatar qorantalarına oşap, olar sürgünlikniñ bütün acılarını başlarından keçire, amma çoqqa barmay Seytmemet qartbabamız ağız ağır hastalıqtan vefat ete. Zöre qartanamız eki qızçığınen qala. Açlıq künleriniñ birinde balalarına bir tilim ötmek bile tapmay. Ne yapmalı, nasıl balaçıqlarını qurtarmalı? Soñ Zöre qartanam yaşlıqtan qalğan altın sırğalarını, Osmanlı deviriniñ altınlarnen yaraştırılğan fesini ve kelinlik yipişli quşağı olğan. Bu şeylerniñ içün pek qıymetli şeyler edi. Künlerniñ birinde fesini ve sırğalarını bir avuç boğdayğa barıp avuştıra, amma kelinlik quşağını, aqaynıñ ediyesini köz bebegi kibik saqlay ve Şekure qızına bağışlay. Yazıq ki, Zöre qartanamızğa ana toprağını qaytıp kelmege qısmet olmadı, amma onıñ balaları, şu sırada meni Şekure qartanam, Qırımğa qaytıp ve tuvğan köyüne öz evlerine yerleşeler.